Ada ibu, ada buhan pian. Cie, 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 cie. Apa? Awas, awas, awas. Eh, awas, awas. Apa? Apa tuh? Nah, ini. Apa tuh, Bang? Mulai tadi unda liati dan unda kada wani beparak dah. Jangan. Karena ini sesuatu nang mencurigakan. Nah, mencurigakan. Mencurigakan. Mencurigakan ngarannya. Ini Cie, cie, cie. Ini pun pian kah lain? Tahu jua. Berarti pun Siti, pun Siti. Punya orang Siti. Nah, ini. Ini, Cil, gara-gara pian nang kada tapi memperhatikan warung. Kenapa maka gara-gara? Eh, jangan parak, jangan parak. Awas. Meledak, meledak, meledak. Jangan parak, jangan parak. Honda maandak ini sasambung ayam. Kita kada tahu dalamnya apa. Ya, itu. Nah, itu. Busialah, busialoh. Busialah. Bunyi mengaruh. Bunyi mengaruh. Bunyi mengaruh itu sebelah sana orang guring. Ni ratik ke mana unda membuang lamun unda kada boleh lewat situ. Kalau pina apa-apa ini. Jalan, namanya banyak ke jalan, jalan belakang sana ke jalan sini ke. Kada, Acil, ini ada benda mencurigakan. Nah, itu. Warung diletakkan mesti melapor ke polisi. Melapor, pian. Pian kalau pina apa-apa di kampung, yo pian nang Pian jadi. Adalah merasa maandak sesuatu di situ. Ya. Nyawa kah Siti? Nah, ini. Maka apa kain kuning? Banyunda, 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 bilang. Asa mulai tadi udah. Oh, siapa tadi nih? Punya apa unda ini? Kemana nang berdua sidin tuh? Siapa? Aumalah. Ini balum. Oh, aku, aku unda ganalnya kayak ini kan tadi melihat. Lu menganggap diri unda apa, Rok? Oh, kada kau anu warung ini, Rok, kada kah jadi anu. Menganggap apanya ulun unda? Kada kah warung ini? Unda ini mulai subuh tadi berdiri di sini. Eh? Kada melihat lah nyawa. Lihat. Tapi mencari berdua tadi siapa nyawa cari? Berdua jar pian tadi siapa? Auk ni kan mencari buhan Imak, Bang. Siapa? Auk ni mencari Julak wan Jaki. Tadi tabaimbai. Jaka bapadah kaya itu ni datang-datang. Ai, makanya baimbai kenapa? Nyawa dahulu sini. Datang mana? Nang berdua jangan sini kalau mana nang berdua ni lah. Iya itu. Kami selaku orang yang berada di sini. Bah. Berdua kada? Berdua kada? Berdua kami sini. Siapa? Berdua ni. Ini lain urang, lain urang. Lain urang. Ampun warung. Ampun warung. Ya urang lah. Kan. Eh, jangan, jangan sini, Pak. Sini, sini. Nyawa, ya. Kenapa, kenapa? Nyawa jangan jalan situ, Pak. Nyawa jalan situ lah. Kenapa? Ya, bejauh nyawa, bejauh. Itu melihat lah, melihat lah. Bunyi mengaruh. Ini ditakuni Acil. Eh, takuni Acil lain jua ampunnya. Wah, Acil kada boleh, Cil, nang baadak nang nah, itu. Bawarung gasan apa jua nang bakakain-kain kuning. Makanya ini menakutkan. Itu tawakal Allah aja, bejualan tuh kada usah. Mengaku aja, Cil, kalau kami ini takutan. Kenapa maka unda nang disalahakan? Itu baandakan situ apa itu? Syarat nih, syarat warung nih. Lain ampun kami. Hah? Hah? Jadi, Pak? Lain. Siapa Siti mandak? Situ. Syarat warung lain. Lain. Syarat mencari gawian sudahnya lain jua itu. Gawian apa unda gawi? Nang kakak ini. Jangan diparak kalau eneh, bendanya eneh banar. Jar anem tadi mengaruh dalam bunyi mengaruh. Hah? Bunyi mengaruh. Bunyi mengaruh bujur. Kalau kucing kan. Kada nyawa dengarkan. Bah, unda dengarkan bujur-bujur orang sebelah sana teguring mengaruh. Makanya Supri kalau teguring tadi. Supri itu sudahnya. Hati-hati. Ini tuh nah, unda aneh nih, makanya mulai tadi. Mana bubuhannya nih lah berdua tadi siapa ini? Bubuhannya. Dak apa gerang mencari, mencari cari yang ada-ada nih, jangan dicari, mencari nang kada datung ngalih, Rok ai. Iya, tapi kan tadi tapaimbai bajalan. Oh, iya, kenapa? Makanya baimbai kenapa nyawa tadahulu. Ma-WA kadada jua nah. Ya, tapi bisa di mana kah? Nah. Kawan bubuhan mereka itu dengan Nang penting kita membahas itu dulu nah. Unda khawatir nih sesuatu nang kada-kada ini nih. Nah, iya, iya. Laki unda datang. Waalaikumsalam. Nah, orang Jangan. Jangan, jangan bahas itu. Jangan, sana, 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 sana. Ke sini apanya? Meninggal kan apanya? Oh, kalau meledak, kalau meledak. Ini, nah, ini. Jangan, Bapak. Kami mulai tadi ini kada memaraki gin kada wani. Ada, ada, Sini, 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 Ki, sini. Pian berdua tadi kemana takulirit? Ulun nang bilang bahancap bajalan. Oh, ini. Masih malum aja, Rok ai, mesinnya sudah tuha. Jadi lambat sedikit berjalannya. Itu nyawa nang Ini pang tuha jua lah. Wah, adanya mau kada mau inya harus mau maumpati. Urang nang menghormati. Ini mau aja anum aja tuh. Tadi beisukan minta gani aku ke situ. Mau kada mau. Kepada pambakal tadi. Kepada pambakal tadi. Nah, kepada pambakal sidin. Makasih duduk. Pambakal Junai kan tadi lah, pambakal Junai. Pambakal Junai kan. Kolega sidin. Oh. Tahu jauh jauh jauh. Jauh. Ini apa nih? Ini kalau julak tahu apa? Adanya tahu. Meninggal. Sebelum bubuhan ikam ka sini, ini sudah datang. Itu nah. Ini nah, ini Itu apa itu? Ulun mulai datang sini. Sudah ada. Umpat meninggal jar urang ini. Siapa meninggal? Abahnya, siapa meninggal? Meninggal nang itu nah. Apa itu? Ayu ha, itu kada apa-apa. Kada apa-apa, kada apa-apa. Hadang dulu. Umpat julak nih. Ambil, ambil, Jack. Hati-hati, hati-hati. Eh, waninya, eh, waninya inya. Ampunnya jua. Nah, ini mautangi urang sakali. Pusaka ini. Pusaka. Buka, buka, dibuka. Kami makam dikira apa kira? Apa lah, Jack? Ini sinar pusaka kah, pusaka saijaan kah? Ada, kada apa-apa. Lu wani lu babalak. Nah, lihat. Model kaya kain kuning belum takutan, Mai. Nah. Wan pilot. Hah? Wan pilot. Degam, degam, degam. Terbang. Eh, terbang, Jack. Departemen Penerbangan. Ah, departemen penerbangan. Oh, dikira unda tadi uma, nyawa, uma ai. Heh. Ikam handak minum apa? Banyu putih? Ada, unda mulai tadi makan, Jack, kayak rasa anu, mendibar-dibar semangat. Banyu putih aja. Si Jimmy yang penyanyi dangdut tuh kah? Hah? Allah. Ada lagunya lo. Apa? Jaki jar. Ya lo. Apa? Jeki. Jeki kan itu. Jeki. Laki anu tuh. Ayo, makan banyu dulu. Loconya Siti ini ya. Apa minum? Banyu teh aja, banyu teh. Banyu teh. Nah, jadi. Banyu teh aja. Apa tadi? Jadi pian timbul tang. Barang aja. Tapi ke warung, tapi kadada ke warung teh. Inya tadi minta gani ka wadah pambakal. Nggih. Bakal siapa? Kasmudin kah? Andak aja dulu nih ini di situ. Anu, di pambakal kita pacang handak bekrasmen. Pambakal Kasmudin. Oh. Jadi Oh, itu anu, pambakal Kasmudin. Bedingsanak lawan Tajudin rasanya inya tuh. Ya. Calon pambakal jua Tajudin tuh. Handak bakarasmin apa tadi abahnya? Handak bakarasminan. Utamanya bemadihinan kita jar. Madihin. Madihin. Oh, iya, nang itu teh di anak sini leh. Nah, ini tarbangnya. Anunya urusannya selesai sudah sampai ke ini sudah ke Banjar segala udah. Sudah, aduh. Aceng, sana Ceng. Parak. Sudah ya, parak masukakan BTB. Warisan. Warisan. Budaya. Wah, BTB-nya lain. Warisan benda tak bermanfaat. Nah, jadi itu. Nah, jadi saku bagusnya ikam aja ji kaya bubuhannya. Tahu lah lawan ini. Tahu banar. Tadi madahakan nang penyanyi dia. Eh, ada lagunya jua kan? Anu, ulun tahu nih itu. Madihinnya nah ulun kada tahu. Madihin. Nah, ini kan julak nih tahu jua pang, cuman madihin nih anu kalau nang rajin anu tuh kalau ini kesenian tradisional kita. Kita Banjar lah. Itu apa anu dalam masuk dalam apa tuh? Nah, seni nang apa? Nggih, ini manyambung julak kan, nah, madihin ini biasanya ada nang mangiau sastra lisan jar. Sastra lisan. Nah, ada jua tradisi lisan jar. Nah, ada jua menyambat seni pertunjukan. Nah, jadi sabarataannya bujur aja ya kalau bujur aja, artinya kenapa sastra lisan karena kekayaan urang Banjar yang disajikan lewat keindahan tuturnya kaya itu nah. Jadi madihin itu jar urang dahulu menurut literaturnya nang beberapa buting ada ulun baca, berasal dari kata madah. Ya, madah. Madah. Bahasa Arab. Bahasa Arab. Jadi nasihat jar artinya. Nah. Jadi papadah leh. Papadah jadinya bahasa Banjarnya. Jadi mamadahi atau menasehati. Kira-kira Oh, madahi ulun rancak tuh lah. Pak Jaki lah, bapak kan sampai balik lah. Tasarah aja ya. Tasarah aja amang kalah. Ya asal jangan nanang aja. Ulun rancak mendengar madihin ini, tapi mbah mendengar madihin itu model rasa dipadahi urang tuh nah modelnya jadi kayak lalu ada anu syairnya tuh ada papadah. Papadah. Oh, iya. Mbah tu pang apa-apa gerang nang rancak ini rancak aja pang kita cuma handak nang pentingnya jakai dulu aja kan. Nang penting tuh di madihin tuh napa supaya bubuhan ini ada penerangan. Ya, ini penting nih soalnya nih harus bawa dulu. Duduk, duduk, pian dulu, duduk. Nah. Penting, penting mau makan. Yang penting makan dulu ya kalo. Nggih. Jadi tadi imbah datang di wadah pambakal tadi kan sudah beres urusannya. Nah, jadi kaina manampilakan madihin nang pambakal ni handak mintanya nang anu jar lah, kaya nang model pakam jar, modelnya model Nang tradisional. Nggih, yang tradisional. Tradisinya lah. Nggih, yang tradisinya. Asli lah, asli. Nggih, karena wayah ini memang secara jumlah atau kuantitas memang kita sudah bakurang lah, utamanya nang pamadihinan di daerah Pahuluan. Nah, jadi banyak berkembangnya pamadihin ni wayah ini, terutama di daerah Kuala kah jar urang, ya, di daerah Banjar lawan sekitarnya. Kota, Kuala lah. Nggih, jadi madihin yang generasi-generasi Mat Nyarang, Ya. itu generasi Saniah, Bini sidin. Utuh Sahiban. Nah, sekarang itu sudah banyak pamadihinan yang banyak mengadopsi karena populer saat itu adalah madihin kocak ampun almarhum John Tralala. Oh, iya. Nggih, jadi yang versi sidin wahini banyak diminati atau dikembangkan oleh generasi-generasi yang selanjutnya. Nah, tapi kita perlu jua, jar Julak tadi, menguatkan kayapa esensi nilai ketradisiannya. Jadi jar bubuhan almarhum abahnya Said jua. Wah, anu, anu, Jumairi, almarhum Jumairi di Hulu Sungai Tabu Darat, Tengah. Di Hulu Sungai Tengah, di Tabu Darat. Nah, jadi waktu sidin masih ada sempat, pas kami maulah komunitas Madihinesia itu memang sidin sempat kami undang secara khusus untuk memberi workshop di Gedung Wargasari sekitar tahun 2016. Taman Budaya lah. Di Taman Budaya. Ini ulun sambil manu lah, sambil Nggih. Nah, jadi yang tradisinya ujar sidin perlu jua ada istilahnya Julak ai segmentasi. Jadi bila inya wadahnya kaini, wujudnya kaini. Nah, bila inya wadahnya hiburan kaini, bisa aja kemasannya nang kaini. Berarti penyesuaian lah. Nggih, ada adaptasi kah jar urang tuh. Nah, jadi di mana Jangan nang di modern aja dianuakan lah, Nggih. Tradisinya kada. Kada, artinya dua aspeknya bisa saling jalan bersamaan, yang nilai pelestariannya bisa terus ada, tapi di aspek pengembangannya jua kada menutup kemungkinan untuk berkembang. Makanya hari ini, bahkan sudah sekitar tahun 90-an mungkin ada istilah madihin dangdut jar. Dangdut, Nah, habis itu ada pulang pernah mendengar madihin beatbox jar. Iya, nah, hanyar, hanyar, Hanyar nih. Kayak apa gitu? Nah, jadi Ada, Cil ai. Jadi ada semacam memberikan madihin nge-rap jar dulu ada jua. Ya. Nah, jadi mungkin dari generasi itu buhannya handak menampaiakan kreativitas. Iya. Nah, dikemas, tapi dikemas lagi lah. Tapi jar Julak tadi yang istilahnya yang pakem dalam tanda kutip tadi, yang tradisi itu harus kita jaga jua supaya jadi bahan referensi gasan nang Referensinya, ya. Generasi selanjutnya. Nah, Jadi kan generasi nang apa, Gen Z kah ini? Gen Z. Mungkin dia tertarik dengan kemasan-kemasan Nggih. yang inovasi dari itu. Nggih. Nah, tapi yang anu itu tetap harus ada tuh. Nggih. Mengiringi ya. Nggih. Kalau jadi inya tahu nang asli jua. Ya. Jangan asal nang taguk nang hanyar lahir Nggih. nih jo. Ini kah madihin. Nggih. Ya, nggih. Walaupun hari ini amun kita bapander soal misalnya selera, nah itu kan kita kada kawa mewajibkan orang mengkonsumsi apa kan. Ya, ya. Nah, cuma kita harus tetap paling kada minimal memberikan edukasi atau memberikan contoh. Pembelajaran. Ya, jadi ada pembelajarannya karena kebelujuran di wadah kami di program studi pendidikan seni pertunjukan di Onglam tuh. Oh, di Onglam, Nah, ya, OLM. Kebelujuran madihin ini sudah dimasukkan di dalam kurikulum pembelajaran. Jadi ada mata kuliahnya sebagai bentuk pelestarian terhadap kearifan lokal masyarakat Banjar gitu. Nggih. Anu madihinnya anu betakun sudah masuk anu lah apa budaya tak benda. Oh, inggih, WBTB ya kita, WBTB, warisan budaya tak benda. Warisan budaya tak benda. Mun kada salah Julak lah tahun 2014. Ya, sudah. Nggih. Oh, alhamdulillah. Saat itu Pak Anang Sahrani nang mendampingi pihak terkait untuk apa ya urang tuh inya ada sidangnya lah lawan Meloloskan madihin inilah masuk. Maambil sertifikatnya kayak itu nah. Ini parak nih. Nih. Parak. Parak, parak masukakan WBTB. Warisan. Warisan. Budaya. WBTB nya lain. Warisan benda tak bermanfaat. Loh, kan. Nah, Ya, sudah keduanya Nyawa mulai lah. lah. Nyawa mula anu jua pungkala dulu. Unda tuh kalau nang itu sayang banget. Unda. Enggak soal ini jauh. Au kaos jadi ya. Itu nah tarusakan tuh, apalagi nang Ini tuh kan mbah ini hanyar kita. Iya, jalan. Ini. Terusakan. Bahasa pulang. Apalagi Julak nih, Julak. Pada hari ini kami menyaksikan Acil warung maulahakan banyu pinanya kamanisan. Karena Nah, jadi mungkin perlu jua penguatan. Kan kita nih melihat tadi kan ada dua tempat, dua anu, dua wilayah lah istilahnya di lapangan kita ini. Nang mana di acara resmi, umpamanya kaya apa, ya kalo. Iya, iya. Nang di lapangan, munnya sambil mengamin-ngamin, di warung-warung mengamin sambil bamadihinan, itu nang kaya apa? Nah, Hiburan, hiburan, misalnya kan. Apalagi lah, Lak lah lawan Mang Jaki lah. Ya. Nang datang nih urang luar. Nah. Ya. Nah, nang ditampaiakan kan harus nang bujurnya ya, Nah, kalo. Itu, itu. Bubung, maksudnya nang tradisinya kaya itu supaya urang tahu. Nah, nang tradisinya mungkin disambatakan dulu apa, kaya itu. Baku hanyar pengembangannya dulu, jadinya tahu bahwa kita harat ya kalo. Padahal Julak gin handak menjelaskan tuh kan, tapi ini anu. Kan nang bagus itu dayung bersambut di Ya. Kalau kami kan anum-anum nih, jadi kada kawa menjelaskan. Astagfirullahaladzim. Aku kada madahkan aku tuha lah. Ada ulun nih, lakai. Minjam mana lah ulun? Ini kan tampulu ada tarbang nih. Lah, ini anak-anak main di wadah kita jua kalo. Kaya apa kaya itu nah, nang perbedaan-perbedaannya tadi. Nah. Boleh aja. Boleh aja karena kita tes ya kalo. Bisa. Karena anu Jaki inilah selain pada akademisi jurang, inya praktisi. Oh, ini dosen kan tahu lah. Supaya tahu nyawa tuh. Ini tadi kaya apa? Dosen. Julak tadi kaya apa contohnya? Dosen urusan teknik. Ya, teknik pukul. Teknik apa? Teknik pukul. Tadi nang kaya apa aja nang resmi, nang kaya apa, nang hiburan nang kaya apa? Nggih. Bagaimana ya kalo lah, Iya. Ini anak mau alin dia pulang ah. Kada jua unda tuh handak menjelaskan supaya ini jauh tuh bodoh kena. Karena belok-belok sana kemari. Ah, kada belok-belok, unda tuh marahakan jua tuh nya. Lurus. Ya kan sampai kau mengajar dosen segala macam. Nya buhal sini kayaknya. Ah, kena kalo. Ah, gumpal, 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 gumpal. Atau kaya ini aja. Nyawa badua situ begulung-gulung, jadi kami pengen nonton aja. Nah, ya. Maka medehen, medehen, medehen. Medehen dulu, medehen. Medehen. Ya, jelaskan. Ya, ya, kena. Unda handak belajar ilmu pukul memukul. Sidin menjelasakan bubuhan nyawa haur bahual. Iya. Oke. Nah, jadi buhan sidin ini kena jadi bahan kah di dalam madihin kena kawa jua kan. Iya. Iyalah. Pina ulun lihat pina kaya Tom and Jerry sidin badua nih. Ada. Ini Tom, ini jaring. Jaring. Tom and jaring. Jaring. Nyawa jangan model baraga harat, jangan penyakit ah. Unda Tom, nyawa jaring bergantian itu, artinya berbagi. Lah. Sah aja loh. Ih, awas dulu. Terusakan pulang sama. Nah, jadi tadi jar Julak madihin nang dalam tanda kutip bubuhan pamadihinan tu menyambat ada madihin pakam jar, atau yang versi tradisi nang identiknya memang dengan madihin yang sebelum generasi almarhum John Tralala. John Tralala. Jadi referensinya bisa mengarah ke almarhum Mat Nyarang, almarhum Jumairi. Jumairi yang di Jumairi. Hulu Sungai. Itu kaya apa nang nyata, oh, nang ciri-cirinya? Nggih, nah jadi wahini ulun lihat sudah ada beberapa nang mengunggah ke platform digital, misalnya YouTube ada, ulun sambat aja lah, Adela Shooting itu ada me-upload Julak yang Mat Nyarang. Nah, itu memang secara bentuk pembawaan memang agak berbeda lawan nang versi madihin kocak. Nah, yang madihin, walaupun sebenarnya jaka ibarat dalam notasinya tuh ada benang merah nang sama, tapi ada beberapa, jar urang tuh model kayak aksen-aksen nang maulah beda, terutama pengaruh bahasa lawan pengaruh dialek yang membedakan. Lawan cenderung kalau yang di Pakem ini cenderung pembawaannya lebih santai. Jadi iramanya lebih anu, lebih apa namanya, lebih mendayu-dayu. Jadi penggaran lagunya, walaupun kalau kita ukur lawan notasi misalnya, itu sama aja, karena almarhum John Tralala waktu ulun pernah mewawancarai sidin, saat itu kan pas mengambil tesis itu narasumbernya salah satunya beliau, ada Julak jua saat itu yang jadi narasumber, sidin bepadah, "Aku beguru jua lawan misalnya kaya Mat Nyarang, Utuh Sahiban, tapi beliau baisi bahasa kita tadi inovasi. Iya. Nah, karena basicnya seorang pelawak, Pelawak. sidin apa namanya, mengkonsep bahwa madihin itu ditambahi jadi madihin kocak versi sidin. Nah, tapi kalau yang madihin pakem itu cenderung isinya nasehatnya lebih banyak. Jadi itu bedanya. Nah, yang hari ini akhirnya generasi kita referensinya karena ada beberapa jadi banyak yang bakambuh-kambuh jar kita. Jadi ya, jadi imbah anu lagunya taka sini, imbah anu kena yang ini, yang mana yang nyaman dengan karakter, karena ada karakter jua orang di apa ngarannya, orang di Kuala, di sekitar Banjar, sekitar Marabahan dan Banjar Kuala lah. Nah, itu cenderung lebih nyaman ilatnya ketika membawakan lagu versi John Tralala kebanyakannya ulun lihat. Jadi kadang-kadang kan kita ketika ada orang misalnya lah, ada mahasiswa atau pelajar misalnya, ulun handak minta lajari jar. Jadi kadang-kadang kawan-kawan di komunitas itu melihat kaya apa potensinya. Misalnya inya basicnya adalah orang Pahuluan, inya akan diarahkan ke dialek inya saurang karena kada akan memaksakan bentuk yang apa, yang dianggap sulit bagi inya gitu nah. Jadi ada toleransi di situ. Cuma kita anukan, kita tampaiakan nah yang versi ini kaya ini. Nah, ikam yang mana yang nyamannya gitu. Nah, jadi kehendak inya tuh lah. Karena kalau logika ulun setelah beberapa tahun meneliti lah, maksudnya mengamati jua, madihin itu model kaya anu, Julak, model kaya orang penyanyi dangdut gitu nah lah. Jadi misalnya Rhoma Irama lawan Mansyur S itu kan walau sama-sama menyanyi dangdut, tapi ada bedanya. Nah, itu. Sama lagunya. Ya, tetap ada bedanya dalam pembawaannya. Dalam pembawaannya lah. Oh. Cuma ini nih, nyawa nang kada paham. Unda paham. Nyawa nang kada paham. Kenapa? Inya tiga duduk unggut-unggut. Takuni ja lagi kena. Unda paham. Ini medehen. Di pelalu. Ini medehen. Medehen, medehen. Ya, paham apa nang dijelaskannya tadi? Nang tadi pang. Nang tadi pang itu ah. Nang jangan kada. Nah, iya, kalau tarusakan pulang. Pusing kepala unda jarnya. Kada takajut-kajut mendengar bubuhan pian bakalahi. Buhan ikam suah lah melihat nang madihin ini inya mengamen pakai mikrofon? Kada bisa lah kayu. Bisa lah kayu. Kada bisa. Di tengah pasar. Ulun rancak melihat. Oh, ini kah? Oh, iya, ada. Oh. Mengamen inya, madihin ngamen. Jadi sambil mengamen mikrofon. Jadi bunyi gendangnya tuh sudah ada di Oh, di Di speakernya ya. Kada membawa tarabang lah, Julak. Ada. Apa? Mau tarabang. Ini viral. Orang mengamen. Orang mengamen tarabang. Tarabang. Orang mengamen tarabang. Membawa speakernya. Membawa nang ini nah maksud ulun tuh. Ini kan tarabang. Handak melihat piring terbangnya lah. Apanya? Ah, nyaman temula di ini, handak melihat piring terbang. Jangan macam-macam, Mung ai. Jadi nak menaharakan inya pun anu tadi tuh nah. Macam aja, mun piring terbang lain lagi persoalannya. Lain perkara lagi. Madihin mengamen tadi itu lagunya kaya apa lah, karena lain jua lah. Ah, lagu ya itu tadi yang nang apa tadi nang kadada, kada tradisi lah inya. Oh, masuk ke itu lagi. Jadi lah modelnya lah. Yang penting inya syair-syairnya tuh akhirnya tuh apa jar orang Ibu. Sama. Sama. Bunyinya. Asal sama ujungnya aja. Nah. Makanya kalau kada paham. Paham unda tuh. Urang paham berataan kan takun-takunnya takun itu. Inya mengamen lo. Jadi no, ini nang kada paham tadi, Siti tadi nang kada paham dah. Urang mengamen terbang. Itu nah ngarannya terbang kalau itu. Pakai tarbang maksudnya. Pakai tarbang, gitu. Ah, ada jua itu. Itu nah, itu kira-kira Jack kaya apa tuh anu nang Inggih. Dangsanak kita nang mangamen-ngamen tadi kan. Nah, jadi apa istilahnya itu adalah fenomena yang ada di masyarakat kira-kira lah. Jadi kalau dari sudut pandang kita melihatnya sebagai salah satu bentuk kreativitas di apa namanya, di kalangan pelaku seni. Nah, sebenarnya kita sah-sah aja karena memang itu adalah cara bubuhannya untuk salah satunya melestarikan jua inya. Ya. Nah, cuma mungkin ada bentuk keterbatasan dari informasi sebelumnya atau inya berusaha menyesuaikan dengan situasi yang ada. Nah, karena ulun pernah melihat jua ada bentuknya di tengah pasar dengan mikrofon, ada speaker, kayak anunya tuh lagunya sudah diputar di situ, jadi tinggal sepanjang berapa jam, nggih, kayak ba minus one lah. Nah, jadi materinya apa yang ada di dalam, di pasar situ. Nah, jadi inya menyesuaikan dengan konteks situasi di, nggih. Karena pemadihinan itu modalnya satu, kemampuan olah bahasa, spontanitas lawan improvisasi. Nah, ini bijaksana nang kaya Jaki nih. Bijaksana apa bijak bestari? Bijak bestari. Nah, kadanya kan sebagai pelaku apa segala lak tadi jabian kan. Anu segala nang mengajar segala tahu apa. Amun urang sapalih kada pang main, ini kan menyambat pang lah. Menyambat sudah. Tapi kan menyambat, tapi menyambat tuh kayak apa? Wah, apaan ngitu ja? Madihin apaan ngitu ja? Kada ada lalu pakemnya jar. Minum lah. Wah, itu madihin nang mencari duit banar ai jar. Nah, lalu nang anu nih akhirnya nang kekanakan wahini nang belajar atau apa tuh inya drop. Kada wani lah. Kada handak lagi. Padahal pemadihinan tuh orangnya pasti cerdas. Nya melihat nang kaini aja paham sudah. Cek, nih Jaki nih melihat nang kaini lah. Coba, coba, coba. Coba, coba. Oh, nah, lah. Ulun dokumentasiakan. Nya padahal ulun bisa jua teman. Oke. Nah. Kalau, kalau bunga campaka. Akarnya panjang, bila campaka akarnya panjang. Nah, itu model mahirit-hirit julak ai lagu almarhum Mat Nyarang kira-kira, kira-kira. Nah, ulun itu pernah waktu di masjid mendengarakan jua model. Nggih. Almarhum Bapak Taha dahulu kaitu jua, apa, karena ulun pernah jua apa, menggali anu ilmunya lawan sidin kaitu. Jadi memang kalau hari ini mungkin lagunya agak apa, banyak yang istilahnya mambari anu julak model improvisasi atau ma-explore bahasanya. Jadi kalau kayak ampun madihin kocak kan, misalnya lah, Assalamualaikum, ulun ucapakan salam. Alaikumsalam, kami beri jawaban. Pada hari ini kami menyaksikan Acil warung maulahakan banyu pinanya kamanisan. Karena wadainya sudah banyak di hadapan. Tapi tolong sisaakan gorengan gasan kawan-kawan kameramen barataan. Bila kada disisa kaina buhannya bulikan. Ya, jadi lebih pop, lebih apa, lebih model belaju-laju. Nggih, lah. Jadi ada mendayu-dayu nggih, kayak kaina ada laju, bisa jua kaina dilambatinya. Jadi ada semacam ritmenya. Ritmenya diatur, model penyesuaian. Zaman modelnya lah, penyesuaian zaman. Kinian. Jadi intinya anak-anak.